Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдиз акъатнавай материалрилай башламишда. Алатай гьяд юкъуз, 20 лагьай сентябрдиз, чи уьлкведа тамарин майишатдин работникрин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин 38 лагьай нумра Кьасумхуьруьн тамарин майишатдин работникриз пешекарвилин сувар мубаракзавай Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Мадни газетда Тамар халкьдин девлет я кьил алаз ганвай гегьенш макъалада тамарин майишатдин югъ тайинарунин тарихдикай, Кьасумхуьруьн тамарин майишатдикай ва тӀебиатдин гуьзел пипӀерик акатзавай Кьасумхуьруьн заказникдикай, анрин работникри тамар хуьн патал тухузвай кӀвалахдикай суьгьбетзава. 2001 лагьай йисуз ООН-дин Генеральный Ассамблеяди кьабулай къарардалди гьар йисан 21 лагьай сентябрдиз дуьньядин халкьарин ислягьвилин югъ къейд ийизва. И йикъаз талукь язни Куьредин хабарар газетда гегьенш макъала ганва. ЦӀинин кӀелунин йис башламиш хьайи сифте йикъарилай эгечӀна, школайра сад, кьуд классра кӀелзавай аялриз чими тӀуьнар гунин месэла важиблукай садаз элкъвенва. Райондин школайра аялриз тӀуьнар гун тешкилун райондин кьил Нариман Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Газетда ганвай гегьенш макъалада кхьизвайвал, алатай гьафтедин йикъара райондин кьил Вини СтӀалрин, Татарханрин, Агъа Къартасрин, Птитхуьруьн ва маса школайриз фена. Санлай къачурла, Нариман Абдулмуталибов анра аялриз чими тӀуьнар гун тешкилнавай гьаларилай рази яз амукьна. Зулун и йикъара райондин хуьруьн майишатдин карханайрин, лежбервилин майишатрин ва арендаторрин къайгъуяр артух хьанва, абуру ципицӀар кӀватӀ хъийизва. Газетда са шумуд шикилни галаз ганвай репортажда къейд ийизвайвал, санлай къачурла, районда ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар хъсан тешкиллувал аваз кьиле физва. Эминхуьруьн арендаторри, Зардиян карханади, Аллагьвердиев КФХ-ди гьар са гектардай 130 центнердив агакьна ципицӀар кӀватӀ хъийизва. Санлай районда алай йисуз 12500 тоннадилай тӀимил тушиз ципицӀар кӀватӀ хъувун планламишнава. Чна виликан обзорани хабар гайивал, алай йисан 10 лагьай сентябрдиз Сулейман-Стальский районда ругуд лагьай сеферда эвер гайи райондин депутатрин собранидин заседание кьиле фенай. Анал райондин кьил Нариман Абдулмуталибова 2019 лагьай йисуз район социально-экономический рекьерай вилик тухунин нетижайрикай ва 2020 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифайрикай темадай авур доклад ва заседанидал кьабулай решенияр тамамвилелди Куьредин хабарар газетда ганва. Райондин администрацияда Наркоманиядиз акси я, Милли проектар уьмуьрдиз рубрикайрик кваз ганвай материалри, малуматрини газетда еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 38 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, гуьруьшрив, инсанрин къайгъуйрив ацӀанва. ИкӀ, газетда кхьизвайвал, алай йисан 13 лагьай сентябрдиз Россиядин Федерациядин 83 регионда, гьа гьисабдай яз Дагъустан Республикадани сечкийрин серенжемар кьиле фена. Виликамаз кьунвай нетижайрай аквазвайвал, районрин ва шегьеррин собранийриз депутатар хкязавай сечкийра 71 процентдилай виниз сечкичийри иштиракна. Виридалайни активнидаказ Дагъустандин Огни, Буйнакск шегьеррин ва Хасавюрт, Къули, Сулейман-Стальский районрин сечкичийри сесер гана. И йикъара Дагъустан Республикадин вад райондин больницайрив санай масаниз тухудай КамАЗ автомашинрин бинедаллаз кардик кутунвай фельдшервилинни акушервилин пунктар агакьда. Абур чкайрал агакьарунин кӀвалах регионрин сифтегьан хилен медико-санитарный куьмек вилик тухун проектдин сергьятра аваз кьилиз акъудзава. ЦӀийи машинар тӀимил инсанар яшамиш жезвай хуьрерин агьалийриз куьмек гун патал ишлемишда. Махачкъалада 320 миллион манатдин инвестицияр желб авуналди кӀвачин къапарин чӀехи фабрика эцигунив эгечӀнавайдакай, Россиядин агьалийриз федеральный кьезилвилерикай менфят къачун патал ганвай мумкинвилерикай, Москвада Дагъустандин халкьдин шаир Аминат Абдулманафовадин кьве томдикай ибарат ктаб чапдай акъатнавайдакайни газетда хабар гузва. Къадимлу ва камаллу лезги халкьдин арадай хайи ватан яргъарани машгьур авур инсанар, тамам тухумар гзаф акъатна. ИкӀ, ери-бине Кьасумхуьрелай тир Меликоврин тухумдин тӀвар Россиядин къенепатан крарин министерстводиз талукь къурулушра гзафбуруз хъсандиз таниш я. Чи йикъара и тухумдин кар, ватандиз, халкьдиз вафалу яз къуллугъ авун Россиядин государственный ва военный деятель, генерал-полковник Сергей Алимович Меликова уьзуьагъдаказ давамна. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада ганвай макъаладай малум жезвайвал, мукьвара вичин 65 йисан юбилей къейд авур Сергей Меликова жуьреба-жуьре йисара Россиядин Федерациядин МВД-дин къенепатан кьушунрин кьилин штабдин начальникдин, Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин патай тамам ихтиярар авай векилдин, Россиядин Федерациядин Милли гвардиядин кьушунрин главнокомандующийдин жавабдар везифаяр кьилиз акъудна. 2019 лагьай йисуз отставкадиз экъечӀай генерал-полковник, Россиядин сад лагьай классдин государственный советник Сергей Алимович Меликовахъ орден Почёта ва Женгинин лайихлувилерай орденар ава, къейдзава макъалада. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз чи багъри «Лезги газетдини» вичин асирдин юбилей, 100 йис тамам хьун къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз, йисан сифтедилай эгечӀна адан чинриз газетдин тарихдикай, жуьреба-жуьре йисара редакцияда кӀвалах авур журналистрикай, газетдихъ галаз сих алакъа хвейи хуьрерин мухбиррикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада «Милли журналистика: цӀийи девир, цӀийи газет» макъала гун давамнава. Ана 2000, 2005 лагьай йисара газетдиз акъатай макъалайрикай, четин йисара редакциядиз пулунин такьатралди куьмек гайи мерд инсанрикай, газет хуьзвай, жанлу, таъсирлу ийизвай асул къуватрикай сад тир хуьрерин мухбиррикай суьгьбетзава. Газетда гьакӀни адан юбилейдиз бахшна чкадин авторри кхьенвай литературадин эсерарни ганва. Чна винидихъ къейд авурвал, лезги халкьдин векилар неинки Россиядин субъектра, гьакӀни къецепатан уьлквейрани яшамиш жезва. Абурукай кӀелзавайбур хабардар авун им «Лезги газетдин» хъсан терефрикай, адан баркаллу кӀвалахрикай сад я. Чун рахазвай нумрада 20 лагьай асирда я Туьркияда яшамиш хьайи лезги писатель ва шаир Али Нихат Тарланакай, адан яратмишунрикай кхьенвай макъала ганва. Ана къейдзавайвал, Али Тарлана Стамбулдин университет акьалтӀарна, гьана муаллимвиле кӀвалахна. Исламдин литературада Лейли ва Межнун месневи темадай докторвилин диссертация хвена. 1978 лагьай йисуз 80 йисан яшда аваз рагьметдиз фейи лезги шаир ва писатель Али Нихат Тарлана вичелай гуьгъуьниз кӀелзавайбуруз 10-дав агакьна ктабар туна. Лезгийрин виридалайни рикӀ алай шаиррикай сад тир Етим Эмин вичин яратмишунар къени тамамвилелди ахтармишна куьтягь тахьанвай шаиррикай сад я. И карни чаз ада яратмишай кьилдин шииррикай, газетдин чинриз акъатзавай макъалайри, машгьур алимрин, шаиррин веревирдери къалурзава. И нумрада публицист Мансур Куьревиди Етим Эминан «Гуьзел тамум» шиирдиз ва чӀехи шаирди муьгьуьббатдикай кхьей маса эсерриз баянар гузва, вичин фикирар раижзава. Авторди кхьизвайвал, Етим Эминан муьгьуьббатдин шииратда гьадал къведалди вири рагъ экъечӀдай патан халкьарин шииратда тахьай дишегьлидин цӀийи къамат ава. И кардиз къенин йикъалди пешекарри лайихлу къимет ганвач. Етим Эминан вири шиирар уьмуьрдин вакъиайрихъ галаз алакъалубур я. Абурукай гьар сад шаирдин уьмуьрдин са гьакъикъи вакъиадиз талукь я. Гьавиляй шаирдин гьар са эсер кӀелзавайдал Етим Эмина вичи кхьейвал агакьарун чарасуз я, къейдзава Мансур Куьревиди. Лагьана кӀанда, социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайриз «Лезги газетдин» гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин са шумуд макъала ава. ИкӀ, «Хъсан чешне» кьил алаз ганвай макъалада кхьизвайвал, эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда мергьеметлувилин мураддалди районэгьлийри санлай къачурла, 800 миллион манатдив агакьна чпин хсуси пулдин такьатар чара авуна. Идан нетижа яз райондин территориядал яшайишдиз талукь цӀийи объектар кардик акатнава. И гьерекатар давамни жезва. Меценат, винистӀалви Пирмегьамед Балакеримован мергьеметлувилин кӀвалахрикай, районда ципицӀар кӀватӀ хъийизвайдакай, Эминхуьруьн поселенидин кьил Сабир Юзбегова хуьр аваданлу авун патал кьабулзавай серенжемрикай кхьенвай макъалайризни газетдин и нумрада гегьенш чка ганва. Багъри газетдин чун рахазвай нумрада метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай Хаир Эмирова Кьиблепатан Дагъустанда экономика вилик тухуник еке пай кутур Агьмед Шагьмардановакай, хуьруьн мухбир Гьажи Къазиева зегьметдин ветеран Юсиф Тагьировакай, журналист Мердали Жалилова Москвада яшамиш жезвай Жафароврин хизандикай, газетдин кьилин редактордин заместитель Кургъули Ферзалиева Брянск шегьердин командадин футболист ахцегьви Мегьамед Алишевакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Зиявудин Мегьамедован, Абдул Ашурагъаеван, Патимат Алидзаевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.